Di hamuna pargo cinami. Bunga mangaradis saluhunat horong di hula-hula nabi sagijang satu toru. Naring masuk tubuh guni alamanon naik tubuh nami mana sida tubuh guni alamanon marhide panomunomon. Mai damang ma godang nao bartusi. Di Pamoro Nabi Raja di Donga Sautaran Suang Songoni nanti hamuna na Bosobulu Asa boyamma di Baradi si Pakalota Duk saya nok Aroroni ula-ulata Sian si Majutak Marsi Panganon nama ita Oh Rasmani Abu Raja Nabi Mubarade hamedo inganan di hamuna Raja Nabi di Sabola siamun Nabi. Siapa betulah? Siapa? Mubarade hamedo di hamuna inganan di Sabola siamun Nabi Raja Nabi di hula-hula Nabi situ orang apalah di samping Nabi ba di Sabola siamun Nabi hamu Raja Nabi suak songoni mangi umma tutulang Nabi pandiangan di samping nina sida Sabola kanana umona tulang Nabi siregar tulang batu Nabi siregar suak songoni di hula-hula nama-nama di Panjaitan siobing sinaga na pitubulu do simbolos Laos do hula-hula na poso siaturi Doka ubarani kami inganan di hamuna di Sabola siamun Nabi Raja Nabi Johida akan berdoa tubuh asa tabasa partikia tu hula-hula si majuta alayang kopek anten rakma butong do hula-hula si majuta ya lawan nono bisa luka raja di hula-hula ta
Raja isi